danas ja bila Jana u bingo malo otišla da se podmirim i kad došla ja u bingo, kad ja guram tja kolica, ona kad Ismeta se ispred mene pojavi. I reko, pitam ja nju, reko, Ismeta Jana, jel to i ti u podmjeru? Kaže, nije, došla malo da uzmem šta i odo materi, kaže, 2-3 dana. Kaj, da ja negdje izađem. I, hajde, stala ja nešto tako gledam i uze ona onaj Paris keks i groža kilu i odati ona. I hajde, dođem ja kući, pijem ja sa ovim svojim kahvu, sedimo mi, kad vidim ja ode Ismeta materi. Hajde, reko, neke Janca, neke i ona otišla negdje, neki de. I prošlo ti jedno 2-3 dana, sjedim ja ispred kuće, kad vidim ja ide Ismeta, nosi 3 velikačke one kese, one providne pijačarke. Oj, ja stala nešto gledam, je se zapregla. Pa nema šta nema onim kesama, te mesa, te graha, ma nema šta nema, paprika, paradajza. Sve se ona vidi kroz one kese. O, ja sama u se mislim, stala gledam, otišla si ti Ismeta materi, frizer se ispraznio, zato si ti otišla. Otišla sa onim Parizom i s grožđem, s kilcom grožđa vraća se strike surne. Jej, džamija i bože.